Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala mu'allifu rahimakumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Napa wae? Tanbihatun. Bismillahirrahmanirrahim. Tanbihatun utawi iki iku ana pepeling. Utawi iki iku ana pepeling. Ada beberapa peringatan. Kemarin kita sudah dijelaskan tentang beberapa hal yang menyebabkan riddah, yang menyebabkan murtad keluar dari Islam. Termasuk nalikane sujud kepada sesuatu benda mati niku tanpa ada niat untuk menyembah. Nalikane wong kok sujud mboten enten niat nyembah ning nggone wit gedhe, tapi kok sujude ning ngarepe wit gedhe tujuane nyujuti sujud kepada wit. Nah, niku kan keluar dari Islam. Nah, kecuali kemarin ada beberapa hal, termasuk walaupun dikatakan khilafiyah niku boleh jika sujud kepada orang tua yang mana orang tua itu adalah orang yang alim, ngoten nggih. Nah, jadi kalau manusia, kita sujud kepada manusia ini ada sebagian ulama yang memperbolehkan, tapi syaratnya menungsone iki kudu menungso sing ahli ilmu. Mboten ahli ilmu, orang tua yang ahli ilmu. Dan ini takzim kepada orang tua dengan cara bersujud ini masih ada yang memperbolehkan. Tapi kalau selain manusia itu mutlak tidak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Beberapa peringatan. Ahaduha utawi salah sijine tanbihat. Ahaduha utawi salah sijine tanbihat iku annaman setuhune wong. Iku annaman setuhune wong irtakaba kang ngelakoni sapa man. Irtakaba kang ngelakoni sapa man mukaffiron ing perkara kang ndadekake kufur. Mukafiron kang dadi ing perkara kang ndadekake kufur. Ing perkara kang ndadekake kufur iku yuhbatu den lebur. Iku yuhbatu den lebur apa jami'u a'malihi sekabehe pira-pira amale man. Apa jami'u a'malihi sekabehe pira-pira amale man. Sekabehe pira-pira amale man wayajibu lan wajib. Wayajibu lan wajib alaihi ing atase man. Wayajibu lan wajib alaihi ing atase man apa qadhaul wajibi. Apa qadhaul wajibi ngodoni perkara kang wajib. Apa qadhaul wajibi ngodoni perkara kang wajib. Ngodoni perkara kang wajib minha saking a'malihi. Minha saking a'malihi. Peringatan yang pertama bahwasanya seseorang yang melakukan perkara yang bisa menyebabkan keluar dari Islam, maka seluruh amalnya itu nanti hancur.
seluruh amalnya hancur. Artinya hancur mungkin dijelaskan ning guri. Qadai jika masuk Islam kembali. Wayan fasihu lan dadi rusak. Wayan fasihu lan dadi rusak apa an-nikahu nikah. Wayan fasihu lan dadi rusak apa an-nikahu nikah halan ing dalem saknalika. Halan ing dalem saknalika walau ba'da dukhulin senajan ing dalem sause dukhul. Dukhul niku berhubungan suami istri. Walau ba'da dukhulin senajan ing dalem sause dukhul. Senajan ing dalem sause dukhul utawa berhubungan suami istri. Inda jama'atin ing dalem mungguwe jamaah. Inda jama'atin ing dalem mungguwe jamaah. Inda jama'atin ing dalem mungguwe jamaah minal a'imati saking pira-pira imam. Minal a'imati saking pira-pira imam ka Abi Hanifata kaya Imam Abi Hanifah. Ka Abi Hanifata kaya Imam Abi Hanifah. Termasuk hal ini sesuai dengan pendapatnya Imam Abi Hanifah. Bahwasanya bagi orang yang murtad ini nanti seketika itu ketika dia keluar dari Islam maka napa niku pernikahan di antara suami istri ini menjadi rusak. Artinya rusak niku ya berarti nggih kaya wong pegatan. Jadi tanpa ada ucapan talak kepada istri atau tanpa ada permintaan talak dari istri kepada suami, jika salah satunya keluar dari Islam maka nanti hubungan pernikahannya menjadi rusak, menjadi batal. Seperti orang lain hubungannya malih ya kok wis tahu akad nikah tapi ketika ada yang melakukan riddah keluar dari Islam maka menjadi orang lain, bukan suami, bukan istri. Bal inda imamina balik iku ing dalem mungguhe imam kita. Bal inda imamina balik iku ing dalem mungguhe imam kita Asy-Syafi'i rupane Asy-Syafi'i radhiyallahu anhuma. Anna sawabal amali Anna sawabal amali utawi setuhune ganjarane amal. Anna sawabal amali utawi setuhune ganjarane amal iku yuhbatu den lebur apa sawabal amal. Iku yuhbatu den lebur apa sawabal amal. Lakin la yuhbatu tetapine ora den lebur. Lakin layuh batu tetapine ora den lebur apa nafsul amali kahanane amal. Lakin layuh batu tetapine ora den lebur apa nafsul amali kahanane amal. Ai min haitsu innahu tegese saking sekirane setuhune amal. Ai min haitsu innahu tegese saking sekirane setuhune amal. Tegese saking sekirane setuhune amal iku layajibu ora wajib. Iku layajibu ora wajib apa al-qadha'u ngodoni. Iku layajibu ora wajib apa al-qadha'u ngodoni. Tetapi jika menurut pendapatnya Imam Asy-Syafi'i, pahala amal yang pernah dilakukan sebelum dia murtad. Jadi ketika ada orang Islam itu dia beramal ibadah banyak sekali, kemudian suatu saat dia murtad, baik murtad yang disengaja maupun murtad yang tidak disengaja. Maka ketika dia murtad itu seluruh pahala amalnya menjadi hilang. Seluruh amal pahalanya menjadi hilang. Tapi andaikan
dia nanti kembali masuk Islam, ini nanti dia tidak wajib mengqadha sesuatu yang wajib ketika dia masih Islam. Yang wajib diqadha niku dari ibadah-ibadah yang ditinggalkan ketika murtad. Tapi kalau dia murtadnya itu murtad yang tidak tanpa niat, gak kroso tapi kok murtad, ya berarti masih dia sholat, umpamane tahu sujud ning nggone berhala. Enek wit gedhi disujuti, enek kuburan sujud. Dengan sendirinya dia sujud kepada kuburan dengan tujuan dhek sujud ning kuburan. Wah enek kuburane wong alim, enek kuburane wali, aku tak sujud tabarukan. Sujud ning nggone kuburan meskipun tidak niat menyembah, nah, niku kan wis murtad kan? Nah, kalau seperti itu maka krono dhek gak krasa dhek iki murtad kemudian dia tetap sholat, tetap puasa. Nah, maka suatu saat dia harus menyadari bahwa perbuatan itu menjadikan dia murtad dan apa yang pernah dilakukan ketika dia keluar dari Islam ini harus diqadai. Harus diqadai. Kalau sebelumnya niku mboten wajib. Kalau sebelum guru ngelakoni perkara sing menyebabkan keluar dari Islam itu tidak wajib diqadai. Tapi yang wajib diqadai itu masa ketika dia sudah murtad. Jadi ketika dia murtad kemudian masuk Islam kembali, umpamane kok jangka waktu dia keluar dari Islam itu kok 1 tahun, berarti ibadah selama 1 tahun itu harus diqadai. Loh tapi aku mbiyen salate, lah salate wong murtad enggak sah. Syaratnya orang beribadah itu harus muslim. Kalau tidak muslim ya enggak sah. Wudu mawon syaratnya kan Islam. Salat syaratnya Islam, puasa syaratnya Islam dan seterusnya. Nah, makanya jika napa niku meskipun dia melakukan ibadah wajib tapi kalau dia dikategorikan sebagai orang yang sudah keluar dari Islam, maka ketika dia nanti masuk Islam kembali wajib mengqadha dari apa yang napa niku dari ibadah-ibadah wajib yang napa dari masa ketika dia terhitung sebagai orang yang keluar dari Islam. Lah gak penake niku amal sing sadurunge niki ya ilang ganjarane. Gak penake kan niku ya. Gak penake niku. Dadi ketika ada orang murtad itu entah yang disengaja ataupun tidak, nanti amal ibadah yang sebelum murtad itu juga hilang pahalanya. Pahalanya hilang. Nah, menurut Imam Syafi'i. Nanti enten penjelasan yang lebih detail lagi. Min haitsu la yajibu al-qada wa inna nikah yanfasihu halam. Wa inna nikaha wa anna nikaha lan setuhune nikah. Menurut pendapat Imam Syafi'i, wa anna nikaha lan setuhune nikah iku yanfasihu dadi rusak apa nikah. Wa anna nikah halan setuhune nikah iku yanfasihu dadi rusak apa nikah halan ing dalem saknalika. Halan ing dalem saknalika ing kana lamun ana apa nikah. Ing kana lamun ana apa nikah iku qablat dukhuli ing dalem sadurunge dukhul. Iku qablat dukhuli ing dalem sadurunge dukhul ing dalem sadurunge berhubungan suami istri. Wa ba'dal iddati niku koma. Wa ba'dal iddati lan rusak ing dalem sause iddah. Wa ba'dal iddati lan rusak ing dalem sause iddah ing kana lamun ana apa nikah. Ing kana lamun ana apa nikah iku ba'dahu ing dalem sause dukhul. Iku ba'dahu ing dalem sause dukhul. Jadi ringkesane ngeten. Jadi kalau menurut Imam Syafi'i yang terakhir ini, kalau tadi menurut Imam Abi Hanifah, kalau menurut Imam Abi Hanifah ketika ada orang yang murtad, orang yang keluar dari Islam, maka seketika itu hubungan pernikahan di antara suami dan istri, baik yang murtad itu si suami atau yang murtad itu si istri atau keduanya, maka nanti seketika itu rusak. Seketika itu hubungan pernikahannya batal.
hubungan pernikahannya batal. Kalau nanti batal berarti dianggap sebagai orang lain, dianggap sebagai orang lain. Tapi kalau menurut Imam Asy-Syafi'i, bahwasanya jika dia itu murtad, murtadnya itu setelah melakukan pernikahan tapi kok belum melakukan hubungan suami istri, jadi enten wong baru nikah, berakad nikah, setelah akad nikah kemudian salah satu dari suami atau istrinya atau kedua-duanya ini keluar dari Islam tapi belum sampai berhubungan suami istri, maka nanti seketika itu pernikahannya rusak, batal. Seketika itu hubungan suami istrinya menjadi batal. Tapi lek batal lek pengen rabinah piye ya kudu masuk Islam neh, akad neh. Diarani batal kan ngoten ya. Lek batal ini berarti harus melakukan akad ulang. Tapi kalau dilakukan setelah berhubungan suami istri, jadi berakad nikah kemudian sudah berhubungan suami istri, suatu ketika si suami atau si istri ini melakukan perbuatan yang menyebabkan keluar dari Islam, yang menyebabkan murtad, maka nanti pada saat itu kehitung koyok wong ketalak, terhitung seperti orang yang tertalak. Jadi napa niku jenenge hubungan suami istrinya batal, tapi batal iki ngenteni masa iddah. Engko lak wis bar iddah kok panggah durung masuk Islam kembali, maka dia nanti ketika ingin napa niku tetap menjadi suami istri ya kudu akad meneh. Tapi kalau nanti dia sebelum masa iddah sudah masuk Islam, otomatis tanpa akad, tanpa rujuk, pernikahannya kembali utuh. Niki le napa niku perbedaannya kalih talak ya. Kalau talak itu kan harus ada rujuk. Tapi kalau sesuatu itu napa karena perbuatan itu perbuatan yang menyebabkan keluar dari Islam, ini nanti rusak pernikahannya. Tapi rusak iki kok sadurunge masa iddah, ini nanti sudah masuk Islam kembali, otomatis nanti sudah menjadi suami istri lagi. Ya. Jadi kesimpulannya ngeten, bahwasanya orang yang melakukan sesuatu yang menyebabkan keluar dari Islam itu akibat pertamanya adalah seluruh amal baik, amal kurbah, amal ibadah yang pernah dilakukan sebelum murtad ini nanti akan hilang pahalanya. Amal sholate hilang, amal posone hilang, sodakoi ganjarane ya hilang. Kemudian seolah-olah orang yang ketika sebelum murtad ini kok tahu sholat, tahu poso, tahu zakat, tahu ibadah opo ae, kemudian dia keluar dari Islam, seolah-olah dia tidak pernah beramal sama sekali, seolah-olah dia ora tahu ngamal ibadah blas, ganjarannya amal api entek. Nah ini napa niku konsekuensi bagi orang yang melakukan perbuatan murtad. Lah nanti bagaimana kalau dia masuk Islam kembali? Nah, kalau dia masuk Islam kembali, maka nanti sesuatu ibadah yang wajib ini nanti wajib diqodoi. Umpamane kok masa murtadnya itu terhitung 1 tahun, berarti ibadah yang harus diqodoi selama 1 tahun. Berarti bar murtad keluar dari Islam jarak 1 tahun, kemudian dia taubat masuk Islam kembali utawa sadar akhirnya masuk Islam kembali. Nah, ketika masuk Islam ini ibadah wajib selama 1 tahun ini harus diqodoi. Harus diqodoi, kudu dilakoni neh. Senajan to pas nalika murtad iku ya nglakoni ibadah. Lah nyapa? Soale wong murtad itu lek nglakoni ibadah, ibadahe ora sah. Dadi amal nalikane Islam iki ganjarane wis kadung ilang. Terus amal ibadah yang dia lakukan umpama ibadah, ini mungkin karena murtadnya gak kerasa, maka nanti ibadah yang dia lakukan harus diqodoi lagi.
Utawa umpama dhek gak salat piye, gak poso piye? Ya niku masuk gak salat, gak poso ya gak masalah pancen wonge murtad. Umpama salat kan ya gak sah, menisan gak salat umpamane wis niat keluar dari Islam. Nanti ketika dia masuk Islam kembali, maka wajib mengqadha ibadah-ibadah yang wajib dia lakukan selama dia murtad. Lah sing bahaya meneh niku umpama napa niku wujubuna fil akhirah. Ada yang berpendapat bahwasanya kemudian dia nanti kok masuk Islam kembali terus mati. Ini nanti juga ada tuntutan amalan-amalan yang dia anak pendapat yang menyatakan bahwasanya amalan ibadah yang dia lakukan selama dia masih Islam sebelum dia murtad iki kok ya disiksa ning neraka. Nah niki napa niku ya ada sebagian pendapat yang mengatakan seperti itu. Loh, kula kan Islam malih. Lah riyen kula nate murtad hanya setahun lho kok kula dihitung niki gak tahu ibadah mulai cilik sampai umur 40 umpamane. Lah salahmu mulai cilik baru sampai umur 40 awakmu Islam, basa umur 40 mancik 41 murtad, umur 42 Islam neh. Ya awakmu kehitung wong gak duwe amal apik blas, gak duwe amal ibadah blas. Lho niku resikone. Ada yang berpendapat seperti itu. Nah, enak sing ngarani bahwasanya nanti ketika di akhirat ya kuwabeh amal-amal yang pernah dia lakukan itu ya enak sing ngarani ilang sak ganjarane ilang napa niku tetep disiksa. Ada yang berpendapat seperti itu. Kemudian yang ketiga ada kewajiban mengqadha dari sesuatu yang perkara-perkara yang wajib ketika napa niku ketika dia murtad. Berarti lek murtadé setahun iki engko selama 1 tahun itu dia wajib mengqadha salate, mengqadha posone, mengqadha napa niku zakat dan seterusnya. Kemudian yang kedua, selain bisa menghilangkan amal napa niku bisa menghilangkan pahalanya amal, ini nanti hubungan suami istrinya juga menjadi hilang, menjadi batal. Kalau menurut Imam Syafi'i, jadi saya baleni meneh, kalau baleni, kalau menurut Imam Syafi'i, ketika dia itu murtad tapi setelah akad nikah, kemudian dia murtad sebelum melakukan hubungan suami istri, maka batal seketika. Artinya batal seketika niku piye? Artinya batal seketika itu berarti umpama pengen dadi napa niku hubungan suami istri ini sah meneh, ya kudu akad meneh. Masuk Islam dulu, setelah masuk Islam kedua-duanya baru melakukan akad nikah. Kudu dibaleni. Umpamane bar akad nikah, terus bar akad nikah kok muni, alah salat iku ora enek sing wajib. Sing wajib ya salat Jumat tok, liyane gak wajib. Omongan seperti ini ya keyakinan yang seperti ini kan menyebabkan murtad. Senajan to diomongne guyon. Ngoten nggih niki nggih. Nah, senajan to ngomongane guyon ya dadekne murtad. Lah basa murtad lagi akad guyon muni ngono akhirnya dhek malih dadi keluar dari Islam karena gurung berhubungan suami istri, seketika itu hubungan pernikahannya batal. Enak sing ngilik ini, lho awakmu kok ngomong ngono kuwi ndadekne murtad. Lah terus piye? Nikahmu malih batal. Lah lek batal piye? Lek pengen dadi bojone ya kudu akad meneh, ya kudu masuk Islam meneh. Harus masuk Islam dulu, syahadat dulu sesuai karo tata caranya masuk Islam. Lah wis masuk Islam, syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, mengakui bahwasanya apa yang dia ucapkan itu adalah sesuatu yang menyebabkan keluar dari Islam. Setelah mengakui dia bertaubat, terus mbaleni akad nikah. Niki lek sadurunge berhubungan suami istri. Kalau dilakukan setelah berhubungan suami istri bagaimana? Kalau terhitungnya keluarnya dari Islam itu setelah berhubungan suami istri, ngenteni masa iddah. Jadi masa iddahnya berapa? Biasanya 4 bulan ya, lalu biasanya 4 bulan 10 hari ya. 3 kali suci kurang lebih 4 bulan 10 harian. Nah. Kalau nanti atau salah satu kuruk 3 kali persucian. Kalau nanti napa niku jenenge
dilakukan murtad itu dilakukan setelah terjadi hubungan suami istri, setelah akad nikah, kemudian pernah berhubungan suami istri, suatu saat ada yang murtad di antara keduanya. Nah, maka nanti napa niku jenenge, ketika dia murtad ini nanti hubungan suami istrinya batal, tapi keputusan batal ora niku ngenteni masa idah entek. Lek nanti masa idahnya wis katakanlah 4 bulan 10 hari katanya. Kalau nanti sudah 4 bulan 10 hari iki kok belum masuk Islam, tidak masuk Islam kembali, maka nanti ya antara suami dan istri ini seperti orang lain. Pemene berhubungan suami istri piye? Ya haram. Karena terhitung bukan suami istri. Tapi kalau dia nanti masuk Islam sebelum masa iddah habis, maka secara otomatis pernikahan iki otomatis diperpanjang neh. Bahasanya diperpanjang neh, gak sido batal. Nah, itu kalau permasalahannya batalnya karena murtad. Nah kemudian ketika ada orang yang pernah mengeluarkan atau melakukan sesuatu yang menyebabkan murtad, mbuh krasa apa gak, apa maneh kok ngerti lek iku sesuatu yang menyebabkan keluar dari Islam, malah aku muni ngono mengkan guyon, masih guyon wis mbuh murtad mbuh gak wis ya mbuh maneh. Terusnya dia berhubungan suami istri, bagaimana hukumnya? Lah tadi diumumne niki jenenge masa mauquf. Masa napa niku masa mauquf. Nah, jadi kalau menunggu masa iddah niku kan untuk keotomatisan pernikahannya bisa lanjut napa mboten kan ngoten. Berarti ketika dia keluar dari Islam sebelum dia taubat, nah, niki dalam masa murtad, ini nanti kok melakukan hubungan suami istri bagaimana? Ya haram. Jadi lek wis ngerasa keluar dari Islam, lek gak ndang-ndang napa niku masuk Islam kembali ya berhubungan suami istri ya haram. Dan niku resikonya seperti itu. Niku beberapa ringkasan yang perlu diingat. Ingkana ba'dau asani utawi kang nomor loro. Asani utawi kang nomor loro iku anahu setuhune kelakuan. Iku anahu setuhune kelakuan iku anahu setuhune kelakuan iku yajibu wajib alal imami ing atase imam iku yajibu wajib alal imami ing atase imam auna ibihi utawa penggantine imam auna ibihi utawa penggantine imam apa sing wajib apa istitabatuhu nuprih taubat apa istitabatuhu nuprih taubat sapa niki wae mukafir apa istitabatuhu nuprih taubat mukafir menyuruh taubat kepada orang yang melakukan perbuatan murtad. Wajib yang nomor 2, peringatan yang nomor 2 bahwasanya wajib bagi seorang imam atau penggantinya imam, pemimpin negara, pemerintahan untuk menyuruh orang yang melakukan perbuatan keluar dari Islam itu supaya dia bertaubat dan masuk Islam kembali. Wajibe fauron ing dalem saknalika fauron hale enggal-enggal ya kena fauron hale enggal-enggal segera mungkin wayahrumu lan haram apa imhaluhu nyeranteake istitabah wayahrumu lan haram apa imhaluhu nyeranteake istitabah apa imhaluhu nyeranteake istitabah
Fa in taba mongko lamun taubat sapa mukafir, fa in taba mongko lamun taubat sapa mukafir, fa in taba mongko lamun taubat sapa mukafir qablu ing kubila mongko den trima apa taubat, kubila mongko den trima apa taubat minhu saking mukafir. Fa in taba mongko lamun taubat sapa mukafir kubila mongko den trima apa taubat minhu saking mukafir alal asohi miturut pendapat asoh, alal asohi miturut pendapat asoh. Wa illa lan lamun ora taubat, wa illa lan lamun ora taubat fayak tuluhu mongko mateni sapa imam ing mukafir. Wa illa lan lamun ora tobat fayak tuluhu mongko mateni sapa imam ing mukafir. Oleh mateni bidorbi unukihi kelawan mukul, bidorbi unukihi kelawan mukul gulune mukafir, bidorbi unukihi kelawan mukul gulune mukafir, la binahwi ikhraqin ora kelawan umpamane ngobong, la binahwi ikhraqin ora kelawan umpamane ngobong, ora kelawan umpamane ngobong. Wala yudfanu lan ora den pendem sapa mukafir, wala yudfanu lan ora den pendem sapa mukafir. Ketika sudah mati maka dia tidak boleh dikuburkan fi makbaratil muslimina ing dalem kuburane pira-pira wong Islam, fi makbaratil muslimina ing dalem kuburane pira-pira wong Islam. Peringatan yang kedua, bahwasanya bagi pemerintahan orang yang memiliki kekuasaan, seorang imam atau penggantinya imam, ketika mengetahui ada orang yang keluar dari Islam, maka nanti harus segera memerintahkan dia untuk masuk Islam. Jadi kok roh masyarakat sing Islam iki mau keluar dari Islam murtad, maka segera mungkin harus memerintahkan untuk bertaubat. Kalau nanti ini khusus bagi bagi murtad, orang yang keluar dari Islam itu yang tidak memerangi orang Islam. Jadi kok enek wong murtad tapi dia itu tidak bertujuan berperang atau memusuhi orang Islam, tidak. Kecuali lah enek wong murtad sing krana arepe mbelani wong kafir musuhi wong Islam. Nah, lek ngene iki gak usah dikon tobat ya genti diperangi. Kalau ada orang lain memerangi orang Islam, maka orang Islamnya harus membela dan kembali ganti memerangi. Kalau ada orang kafir orang yang keluar dari Islam sedangkan dia tidak memusuhi Islam, maka bagi imam ini nanti harus wajib segera mungkin memerintahkan dia untuk bertaubat. Diomongi, sing mbok lakoni kuwi awakmu kok sujud ndek ngi, aku roh awakmu enek laporan awakmu sujud ning gone kuburan. Aku ndek ngi oleh laporan awakmu sujud ning gone wit sing gedhi sing dianggap keramat mbok sujuti. Aku oleh laporan awakmu ngelakoni omongan ngene-ngene iku kabeh ndadekne kufur, ndadekne keluar dari Islam. Awakmu kudu taubat. Ini nanti wajib bagi imam, wajib segera mungkin. Dasarnya nopo? Nah, dasarnya dalam sebuah hadis niku kan man badala dinahu faktuluhu. Ketika ada orang yang mengganti agamanya dari Islam diganti dengan agama lain, faktuluhu, dan berikut kan gak fa ya. Faktuluhu maka bunuhlah. Nah, niki le hukum syariat hukumnya negara nggak hukum negara syariat Islam lagi, oleh uga kayak gini ya bahaya. Ini kita mengatakan tentang hukum syariat. Diperbolehkan bagi imam untuk membunuh orang yang keluar dari Islam setelah
diperintahkan bertaubat. Karena ini memakai fa itu adalah napa niku faedahnya adalah takkib, segera. Artinya takkib niku napa niku la enek wong bar nglakoni iki urutane ngene. Lek enek wong bar melakukan sesuatu yang menyebabkan kufur, maka harus segera napa niku segera diperintahkan untuk bertaubat. Maka bunuhlah. Tapi sadurunge dibunuh ya diperintah untuk bertaubat. Berbeda kalau nanti lek sumai ngenteni kongko dipateni sik. Oh patenono lek mateni kapan? Ya ben mangan dhisik. Ya ben nyepo ben rabi dhisik, Cik Joko ya ben rabi sik. Ya ini lek gawe suma karena make fa ya berarti ya gak oleh menunda-nunda, harus segera. Kecuali kalau nanti napa niku jenenge pelakunya ini masih dalam keadaan mendem. Nalika nglakoni sesuatu yang keluar dari Islam kemudian dia mendem niku mabuk-mabukan. Iki engko lek ngenteni tobat ya ngenteni sadar. Wong mabuk ora diomong awakmu kudu tobat ya malah dadi perkara niku. Jadi harus napa niku disunahkan menunggu sampai dia sadar dulu. Setelah sadar baru diperintah untuk bertobat. Jadi bagi imam ini nanti wajib memerintahkan untuk si pelaku yang melakukan keluar dari Islam itu supaya dia bertaubat kembali masuk Islam. Apabila dia nanti masuk Islam, ini nanti kubila minhu, maka nanti napa niku taubatnya diterima. Artinya taubatnya diterima bagaimana? Berarti tidak hukuman untuk membunuh orang yang pernah melakukan murtad ini nanti digagalkan. Oh mergo dhek tobat, maka nanti tidak ada hukuman pembunuhan. Jadi dibunuh dengan sebab keluar dari Islam. Tapi kalau dia menolak untuk bertaubat, kalau nanti dia menolak untuk bertaubat, maka nanti baru diperbolehkan bagi imam atau pengganti imam atau orang yang mempunyai kekuasaan untuk membunuh orang yang keluar dari Islam. Nah, niki oleh. Tapi yang boleh melakukan ini adalah orang yang memiliki hak untuk menghakimi. Istilah niki ya negara. Lek sampean terus mentang-mentang aku duwe kanca salat kecilik, Islam kecilik ngaji bareng karo aku lho saiki kok metu saka Islam, tak jak ngaji gak gelem, nyembah sembarang-barang, kuburan disembah, wit gede disembah, lek ngomong ngawur jereke salat gak anu. Wis tak omongane, kowe tobat to. Saman perintah tobat gak gelem, gregeten mbok pateni. Oh, ning nggone Islam kan oleh lah enek wong murtad kan oleh dipateni, wis saman pateni. Bagaimana kalau terjadi seperti ini? Karena yang membunuh itu bukan orang yang berhak, ini nanti ya ada konsekuensinya. Napa? Iki engko lek oleh napa niku bagi pemerintah boleh mentakzir dia. Takzirane rupa apa? Ya manut pemerintahane. Artinya yang boleh untuk memberi hukuman membunuh orang yang keluar dari Islam itu adalah orang yang berhak. Kalau tidak punya hak di situ atas dasar pribadi ya enggak oleh. Tidak boleh. Ya memang secara hukum syariatnya seperti itu, tapi yang diperintah untuk memberi hukuman itu adalah orang yang punya kewenangan. Jadi ora perintah sing kabeh wong oleh nglakoni mboten. Kemudian yang perlu kemudian untuk ila fayuk talu, maka orang yang napa niku keluar dari Islam itu nanti boleh dihukum dengan cara dipancung. Mengapa cara membunuhnya itu dipancung? Karena itu adalah pembunuhan yang paling tidak menyakitkan. Jadi wong niku lek dipateni gak ngerasakne lara kesuwen niku carane dipancung. Sekali napa niku kepalanya terpotong iki engko larane wis ilang. Tidak boleh dengan cara dibakar. Jadi kok dibong utawa dengan cara lain yang napa niku yang menyiksa niki enggak boleh. Termasuk dibong niku ditembak. Ditembak niku ya termasuk dibong. Soalnya kan tembak niku kan napa niku
pelurune kan peluru panas tuh niku. Peluru panas dibakar kemudian di napa niku jenenge dikenekne ning gone anggota badan niku nggih ya padha karo ngobong. Jadi cara Islam itu memakai napa niku jenenge pancung itu adalah supaya orang yang mendapatkan hukuman itu mati secara cepat. Jadi gak ngerasakne lara suwi-suwi. La binahwi ikhraqin. Bidarbi unukihi kelawan wis di mana nih? Ampun ya, pun mana nggih. Kemudian bahwasanya orang yang keluar dari Islam itu boleh dibunuh dan yang membunuh itu adalah orang yang punya kewenangan. Kalau nanti untuk cara hukumannya yaitu dengan cara dipancung karena itu adalah cara yang napa niku tidak menyakitkan adalah membunuh dengan cara yang baik. Jadi mateni sing apik niku carane dipancung supaya tidak lama-lama merasakan sakit. Kemudian kalau nanti dia itu sudah meninggal, kalau dia nanti sudah meninggal, maka tidak boleh kan tadi ceritane Kimeng kan wonge enek keluar dari Islam, kon tobat gak gelem akhirnya dipancung. Utawa enek wong murtad setelah murtad dia itu tidak napa niku belum masuk Islam terus mati. Kalau dia itu tergolong matinya sebagai mati orang yang murtad, ini nanti tidak boleh dikuburkan di pekuburannya orang muslim. Gak oleh dicampur ning gone kuburane sing khusus tinggi ngubur wong Islam. Lah dikubur ning ndi? Ya dikubur sing liyane, pokoknya gak enek wong muslime. Ini karena napa niku krana mulyane wong muslim sampai lek enek wong murtad iki engko dikubur ning kono sampai gak oleh. Lah di ning arep kan entek penjelasan bahwasanya afhasul kufri kan ada. Afhasu anwa'il kufri. Murtad itu adalah perbuatan kufur yang paling jelek. Wong kafir asli niku jek lumayan, luweh elek lek enek wong murtad. Sampai-sampai ini dibawa mati lek wonge iki engko mati posisine kedudukane sebagai orang yang murtad, gak oleh kuburane diwarne karo wong Islam sebagai hukuman. Bahkan di enek pendapat lain yang mengatakan kok kuburane wong Islam dijajarne kuburane wong kafir ya gak oleh. Lah piye? Dipakane kewan oleh. Niki karena napa niku saking lek meden-medeni aja sampai murtad ya niku. Dadi dikubur ning gone wong Islam gak oleh. Ada pendapat yang lain bahkan dikubur ning gone kuburane wong kafir ya gak oleh. Berarti lek ngono maksudnya ya dikubur didewekne. Umpama gak dikubur piye dipakane kewan, ada yang memperbolehkan. Bal yajuzu izaul kilab alaihi idla hurmatalahu kal harbi. Dipakane anjing itu boleh. Ini sebagai sebuah hukuman. Jadi saking meden-meden ini agama supaya orang itu tidak keluar dari Islam sampai koyok ngono kuwi. Nah, ini untuk si pelakunya. Kemudian ada beberapa hal yang perlu di napa niku jenenge yang perlu kita ketahui juga. Jadi kalau ada orang yang murtad iki engko lek nalika mati ya gak perlu disolati ya, gak perlu disolati. Wa minhu saghirun kafirun iki tambahan ngene Syekh Ihsan nih, ada beberapa catatan. Wa minhu saghirun kafirun wusifal Islam binaan ala asah min adami sihati islami. Wa in kana min ahlil jannah. Pundi wae. Tak golekane sik kok ilang. Mengenai keterangan anake wong napa niku jenenge anake wong murtad niku hukume piye ngoten saya tak deloki sik.
Wa in mata murtadan bi an zawaluhu an wa inau fi fai'un li baitil mal. Sik kok ilang. Engko wis tak tengeri kok ilang. Jadi ngeten. Ketika ada anak yang napa niku lahire niku engko kok napa niku jenenge dadi enek wong wedok hamil, setelah orang perempuan itu hamil kemudian orang tuanya murtad. Nah, jadi lek wong kafir duwe anak cilik niku hukumnya kan dihukumi kafir. Lek enek wong Islam duwe anak cilik mati, hukumnya bagaimana? Hukumnya adalah anak muslim. Jadi enten wong Islam kemudian punya anak masih belum balik, sebelum balik kok mati, maka nanti si anak ini dihukumi Islam. Artinya dihukumi Islam piye? Ya engko nggih didusi, nggih disolati, nggih dikuburkan sesuai dengan cara-cara Islam. Tapi kalau nanti ada anaknya orang kafir asli, enek wong kafir asli duwe anaknya rong balik kok mati, maka nanti ya cara pemulasaraannya sesuai napa niku tidak disesuaikan dengan agama Islam. Ya dihukumi kufur, tapi fit dunyawi ya. Fit dunyane, jadi secara duniawinya anak yang belum balik dari anaknya orang kafir asli ini dihukumi kafir, tapi neng akhirat ya gak mlebu neraka. Nah, ini keistimewaannya anak kecil seperti itu. Jadi anak kecil itu kalau belum balik, meskipun dari anaknya orang kafir, ini nanti ketika dia mati tidak masuk neraka. Sebabnya apa? Gurung oleh perintah, napa? Gurung enek perintah kon nglakoni ibadah, ya urung duwe dosa. Cuma ketika di dunia itu cara pemulasaraannya disesuaikan kali agamane, ora dianggap sebagai orang muslim. Jadi ya ora didusi gak popo, ora disalati gak popo, ya dipendem ya bisa maklumi. Kalau nanti adalah anak apa itu ada orang ibu hamil. Kemudian si ibu hamil itu ketika awal hamil Islam, di tengah-tengah kehamilannya salah satu dari keduanya kok murtad. Kemudian sampai lahir, anaknya ini lahir, bagaimana hukumnya? Ada yang mengatakan lek ikingku krono awale iki mengislam, maka ketika lahir iki nanti dihukumi sebagai anak muslim. Jadi pokoknya sak wayah-wayah mati ya diramut kayak dene wong Islam. Tapi kok metenge iki bar murtad terus no meteng. Jadi ketika ada orang murtad, kemudian suami istri berhubungan, suami istri terus napa niku hamil, setelah hamil keluar anak. Lah anaknya ini bagaimana? Ya anaknya ini karena ketika hamil ibunya itu sudah murtad, ya dihukumi seperti terus no bayine iki mengkok mati, maka dihukumi seperti orang kafir, gak perlu disolati. Nah, itu yang berhubungan dengan anak kecil. Jadi ada perbedaan ya. Jadi kalau kafir asli niku memang ketika lahir anaknya itu dihukumi kafir secara duniawi, tapi lek mati sadurunge balik ning akhirat juga mlebu neraka. Tapi lek orang anaknya orang Islam ketika belum balik kok meninggal dunia, maka cara pemulasaraannya disesuaikan dengan Islam. Nah, ini nanti ketika di akhirat bagaimana? Masih ning akhirat ya krana gurung oleh perintah ya dijamin orang mlebu neraka, dadi mlebu swarga. Ada yang berpapan napa niku dimasukkan surga. Intinya gak disiksa ning neraka ngoten nggih. Meskipun dihukumi kafir atau dihukumi kan gak disiksa neraka. Golek temu di sampai nih sing kelingan nih. Kemudian yang nomor 3, wasali suha utawi kaping telune tanbihat. Wasali suha utawi kaping telune tanbihat. Adapun peringatan yang nomor 3, iku annahu setuhune kelakuan iku yustarotu den syaratake. Iku yustarotu den syaratake fi sihhati taubatihi ing dalem sae taubate man.
fi sihati taubatihi ing dalem sae taubate man apa annutku ngucapake iku yustaratu den syaratake fi sihati taubatihi ing dalem sae taubate man apa annutku ngucapake bisyahadata ini kelawan syahadat luru bisyahadata ini kelawan syahadat luru fala yahsulu mongko ora hasil apa islamuhu islame man fala yahsulu mongko ora hasil apa islamuhu islame man kakafirin kaya wong kafir asliin kang asli kakafirin kaya wong kafir asliin kang asli illa bidzalika kejaba kelawan mengkono-mengkono nutku illa bidzalika kejaba kelawan mengkono annutku bisyahadataini illa bidzalika kejaba kelawan mengkono annutku bisyahadataini wa yazidu lan nambahi hatman kelawan wajib wa yazidu lan nambahi hatman kelawan wajib sapa man wong kafaro kang kufur sapa man wa yazidu lan nambahi hatman kelawan wajib sapa man wong kafaro kang kufur sapa man oleh kufur biingkari maklumin kelawan ngingkari perkara kang maklum biingkari maklumin kelawan ngingkari perkara kang maklum minadini saking agama biingkari maklumin kelawan ngingkari perkara kang maklum minadini saking agama bidzarurati kelawan mesti wajib nambahi iktirafahu ing olehe ngakoni man iktirafahu ing olehe ngakoni man bima kelawan perkara kafaro kang kufur sapa man biingkarihi kelawan ingkare man wanudibalan den sunatake likulli murtadin kedue saben-saben wong murtad wanudibalan den sunatake likulli murtadin kedue utawa maring saben-saben wong murtad likulli murtadin maring saben-saben wong murtad apa al istighfaru njaluk ngapura. Kemudian untuk peringatan yang nomor 3 bahwasanya disyaratkan dalam keabsahan taubatnya orang yang murtad adalah mengucapkan 2 kalimat syahadat. Jadi ketika ada orang murtad kemudian dia kok bertaubat masuk Islam kembali, maka nanti tata caranya adalah dia harus mengucapkan 2 kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya. Maka Islamnya ini tidak akan dianggap sebagai orang yang masuk Islam seperti halnya orang yang kafir asli, penjelasan yang awal, tanpa mengucapkan 2 syahadat. Jadi kok enek wes aku tak mlebu Islam neh gak sido murtad, ya gak iso. Jadi ketika ada orang yang murtad, kemudian dia itu kok ingin kembali masuk Islam, syaratnya adalah harus mengucapkan 2 kalimat syahadat. Ora oleh mung muni aku mlebu Islam neh. Beda lek wong kufur, wis aku saiki tak metu ke Islam, wis moh aku melu agama Islam. Lah ini kan langsung kufur ya. Tapi ketika dia masuk Islam caranya berbeda, dia harus mengucapkan 2 kalimat syahadat. Gak oleh kok dhek iki mang mlebu Islame wis gak sida kufur aku wis tak Islam neh aku. Gak sah. Harus mengucapkan 2 kalimat syahadat. Ada yang mensyaratkan harus ada asyhadunya. Jadi asyhadu pamane la ilaha illallah tok gak cukup. Harus asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Yang teng bab awalnya ya, itu dijelaskan sing luweh ngati-ngati ben sah Islame ya
ditambahi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Karena hanya mengucapkan la ilaha illallah muhammadur rasulullah itu masih khilafiyah. Ada yang mengatakan cukup, ada yang mengatakan belum cukup. Yang sepakat itu jika diawali dengan asyhadu. Jadi wong mlebu Islam niku kabeh sepakat le unine asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, ini nanti sah masuk Islamnya. Kemudian kalau dia itu keluar Islamnya itu, murtadnya itu dengan sebab mengingkari perkara yang sudah maklum biddaruri, perkara sing maklum biddaruri niku wonge iku gak usah ngaji nemen-nemen wis seruh. Saiki sak bodho-bodhone wong jenenge salat 5 wektu lek mesti wajib ya. Masih gak tahu ngaji wis mesti paham, wis ngerti lek salat niku 5 wektu niku wajib. Poso Ramadan wajib. Wis tau gak usah ngaji kabeh wong wis ngerti, wis kadung sumebar, wis kadung semuanya tahu. Nah, ini namanya sesuatu perkara yang sudah diketahui secara pasti. Gak usah ngaji kabeh wong wis seruh. Ketika ada orang yang mengingkari, alah salat sedina iku wajibe ora salat 5 wektu. Wajibnya mung sholat subuh tok, soalnya tangi isuk yangel, sing wajib subuh tok. Nah, muni ngono. Maghrib, isya, luhur, asar gak wajib. Nah, ketika dia mengatakan hal seperti itu, berarti dia melakukan sesuatu yang menyebabkan keluar dari Islam. Cara taubatnya bagaimana? Yang pertama harus mengucapkan 2 kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan dia mengakui bahwasanya saya dulu pernah keluar dari Islam sebab muni salat iku sing wajib mung subuh tok upamane, liyane gak iki tak jabut, aku ngakoni bahwasanya salat 5 waktu itu hukumnya fardu. Ini namanya iktiraf, mengakui bahwasanya yang dia ucapkan itu bisa menyebabkan dia keluar dari Islam. Pengakuan. Kemudian disunatkan juga bagi orang yang murtad ketika masuk Islam dia memperbanyak istighfar. Ini ada beberapa peringatan. Nanti bae sing tak goleki mung ning mburi kene bae. Ketika ada syaratnya orang masuk Islam itu, ya. Qala al-Imam wa idza aslama falaisa islamuhu taubatan min kufrihi wa inama taubatu an-nadam ala kulli ma sadara minhu minal kufri wal azmi ala ya'uda limislihi. Qala fi zawajir. Ketika masuk Islam, maka Islamnya itu bukanlah merupakan sebuah taubat dari kekufuran. Lek enek wong murtad, kemudian dia itu mengucapkan 2 kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, maka itu belum dikatakan sebagai taubat. Kewajibane wong sing napa niku jenenge orang yang pernah murtad itu kan selain masuk Islam juga wajib taubat ya, wajib taubat. Nah, ketika dia mengucapkan 2 syahadat itu belum dinamakan taubat. Itu hanya masuk Islam saja. Nah, jadi lek enek wong bareng nglakoni perkara sing dadekne dhek murtad kok pengen mlebu Islam, tidak cukup hanya mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, harus ditambahi dengan adanya taubat. Apa maksudnya taubat? Berjanji tidak akan melakukan hal yang bisa menyebabkan keluar dari Islam. Wala yutasawaru an yu'mina wala yandamu ala kufrihi bal tajibu muqaranatul iman lin nadam alal kufri. Suma wizrul kufri yaskutu bil iman wa nadam alal kufri bil ijma. Jadi artinya ketika dia itu melakukan sesuatu yang pernah menyebabkan dia keluar dari Islam, kemudian dia kok tidak bertaubat, hanya bersyahadat tok,
dosane kufur gak ilang, ngoten lho maksudnya nggih. Lek dosane kufur gak ilang ya kira-kira ya malah gurung dihukumi Islam. Kira-kira apa ngono tuntutane? Ya mestinya ngoten nggih. Lah dosane kufur gak ilang, lek dosane meskipun dia sudah masuk Islam tapi dia dianggap duwe dosa kufur ya berarti ya isa-isa mukhalladun finnar. Ya selamanya di neraka. Jadi secara hukum Islami ketika ada orang yang mengucapkan 2 kalimat syahadat, bar murtad mengucapkan 2 kalimat syahadat kok mati tapi gurung tobat. Ya secara hukum duniawi ya dia ya kudu disolati, kudu dikafani, kudu jadi di napa niku harus di pulau soro kayak dene wong Islam. Tapi krana dhek durung tobat, berarti jek duwe dosa kufur. Lah wong sing duwe dosa kufur niku dosa sing gak kena di ngapura karo Gusti Allah. Lah ngoten nggih. Berarti ketika tidak dibarengi dengan taubat, maka meskipun dia sudah bersahadat, konsekuensinya ya berarti mukhalladun finnar. Dia akan kekal di neraka. Makanya syarat ketika dia masuk Islam itu selain dia mengucapkan 2 kalimat syahadat juga harus bertaubat sebagai napa niku jenenge sebagai syarat untuk menghancurkan dosa kufurnya. Suma wizral kufri yaskutu bil iman wa nadam alal kufri bil ijma. Jadi ringkesnya seperti itu. Jadi selain napa niku selain dia itu mengucapkan 2 syahadat juga disyaratkan dia harus bertaubat supaya dosa kufurnya hilang. Lek dosa kufurnya hilang masih ada harapan ini nanti tidak akan kekal di neraka. Yo syukur-syukur iso langsung mlebu swarga kabeh di ngapura kabeh. Wa kana almah ala anal kafira idza aslama wa taba ala kufri sahat taubatu wa in istadama ma'asi ukhra. Ini tambahan yang lain bahwasanya orang ini tapi bahasanya orang kafir nih. Orang kafir ketika masuk Islam dan bertaubat dari kufurnya, maka sah taubatnya meskipun setelah itu dia melakukan beberapa maksiat yang lain, yang penting duduk maksiat kufur, maka dia nanti masih ada harapan untuk masuk surga. Niki yang saya sampaikan tadi tentang anaknya orang murtad. Lau irtada al-zaujani wa hiya hamilun. Au irtada ahaduhuma qoblal hamli fal waladu muslimun bitaba'iyah. Ketika ada suami istri yang murtad, sedangkan si istri, sing meteng kan istri ya, sedangkan si istri dalam keadaan hamil, atau salah satu dari keduanya itu murtad sebelum hamil, berarti yang murtad bukan keduanya tapi salah satu, fal waladu muslimun bitaba'iyah, maka anaknya ketika lahir dihukumi Islam karena mengikuti salah satu dari orang tuanya. Walau in aqada bainal murtadaini falahu hukmuhuma fayakunu murtadan taba'an lahuma. Ketika ada orang yang melakukan akad nikah, maksudnya akad nikah, 2 orang murtad yang melakukan akad nikah, kemudian dia mempunyai anak dan melahirkan anak, maka anaknya nanti juga dihukumi murtad. Jadi ngeten. Jadi lek enek suami istri, dia itu napa niku murtad, pada waktu murtad itu istrinya hamil. Jadi pas bojone meteng, sing wedok meteng, keduanya sepakat murtad, keluar dari Islam. Nah, kemudian setelah itu anaknya lahir. Nah, kalau anaknya lahir, ini nanti hukumnya anaknya bagaimana? Dihukumi orang Islam sebagai seorang muslim apa sebagai seorang kafir, seorang yang murtad? Maka dia dihukumi sebagai orang muslim. Jadi ya tonggo-tonggone kudu ngongkon, awakmu biyen wong tuamu asale Islam, ayo melu ngaji, ya kudu ngono kuwi. Jadi boleh mengajak dia untuk mengaji, boleh mengajak dia untuk sholat, boleh untuk mengajari dia.
Krana hukume muslim, ngoten lho. Lah krana lek wong tuane murtad lek dia dihukumi muslim kan berarti kewajibannya kan berpindah kan? Nah, kewajiban untuk mendidik kan berpindah. Atau irtada ahaduhuma qoblal hamli. Atau ada suami istri, ini nanti suami istri itu salah satu sebelum istrinya hamil, ini salah satu orang tuanya ada yang murtad. Mbuh bapake apa ibuke pokoke salah siji nenek sing murtad, senajan to nalika murtad iki mang belum hamil. Setelah napa niku salah satunya murtad kemudian istrinya ada hamil, istrinya hamil, berarti dua orang suami istri ini meskipun dihukumi mestinya batal nggih, pernikahannya mestinya dihukumi batal, berarti pokoknya berhubungan suami istri kan haram. Itu lepas dari hukum itu. Jadi anak wong salah satu dari orang tuanya keluar dari Islam sebelum istrinya hamil, kemudian setelah itu berhubungan suami istri, akhirnya istrinya hamil, anaknya lahir. Lah anak yang lahir ini hukumnya sebagai orang Islam apa bukan? Dikatakan sebagai orang Islam. Jadi napa niku pomone mati ya berarti ngeramut kaya dene wong Islam. Pomone urip sampai gede piye? Lah engko lak wis ajake wis mulai kena diajak ngaji, wis kena diajak napa niku jenenge salat ya dibelajari, tangga-tanggane dulur-dulur ya kudu marahi. Karena dia dihukumi muslim. Lah wong tuane murtad ya abot arepe ngongkon salat, arepe ngongkon ngaji kan ya abot ya. Maka kewajiban itu akan berpindah kepada orang lain, walinya yang lain. Karena hukumnya anak adalah muslim. Lah muslimnya sebab apa? Bitabaiyah, karena mengikuti orang tua. Krono lek hamil iki mang lek kedua orang tuanya itu murtad, tapi murtadnya ketika istrinya hamil, berarti kan anak ini dibuat ketika masih Islam. Ngerti nggih? Berhubungan suami istri itu ketika masih Islam, setelah positif hamil, baru kedua orang tuanya dua-duanya murtad. Lah kono lahir, lagi mbiyen enggak ini pas nalika je Islam kok lek lahir berarti dihukumi Islam. Tapi kalau nanti kasusnya adalah yang kedua, yaitu salah satu dari keduanya ini keluar dari Islam, murtad, kemudian dia melakukan hubungan suami istri meskipun seharusnya haram, ya, mestinya haram. Nah, akhirnya jadi positif hamil, salah satu dari orang tuanya tetap ada yang Islam, ini nanti kok keluar bayi, maka bayi ini mengikuti yang Islam. Anak itu dihukumi Islam. Jadi pomone mati ya diramut kaya dene Islam, pomone urip ya di liya-liyane sing duweni kewajiban didik niku wali-waline yang lain wajib memerintahkan dia untuk melakukan belajar ibadah. Kemudian jika melakukan akad nikah itu ada dua orang yang murtad ini melakukan akad nikah, jadi anak wong nalika Joko nalika perawan murtad dhisik, terus no rabi, setelah menikah dia punya anak, berarti kan dia itu menikah dalam kondisi murtad, atau enggak ini kok? Setelah itu melakukan hubungan suami istri juga dalam kondisi sudah murtad, ngelahir nih anak juga murtad. Napa anak ini maka nanti dihukumi sebagai anak yang murtad, bukan kafir, murtad. Kalau nanti anaknya ini dihukumi sebagai anak murtad, ya, lahnya pokok dihukumi anak murtad, karena wong tuane asal usule Islam. Arepe rabi kalek akad nikah tok lho kok no murtad kabeh. Nah ini kan berarti anak yang lahir itu dihukumi sebagai anak murtad. Kalau hukumin itu ora kafir ya. Kalau kafir karuan gak usah dikonsolat, ora usah dikon nyepo-nyepo, gak apa-apa lek kafir asli. Lek orang tuanya pernah Islam, ini nanti anaknya bukan dihukumi kafir tapi dihukumi murtad. Lah konsekuensinya bagaimana? Hatta yablugha fayustatabani fa in asara kotak kutila. Iki engko si bocah iki engko dinteni sampai balik. Karena hukumnya murtad si bocah niku. Kalau nanti dia sudah balik, diomongi le mbiyene wong tuamu iku Islam, sadurunge rabi niku Islam, loro karone. Lah arepe akad nikah lah kok no murtad. Akhirnya awakmu iku digawe nalika wong tuamu wis murtad. Saiki awakmu wis balik,
awakmu gelem tobat balik Islam apa gak? Nah, niki krana anake lha iki prosesnya iso sampai turunan, iso melu ning turunan. Kok iki engko diomongi pun kula mboten gelem mlebu Islam. Maka bagi yang berwenang boleh qatluhu, boleh membunuh. Niku lho padahal anake bayi mah ora ngerti apa-apa, kesalahane wong tua padahal. Abote wong murtad ngoten niku. Iso napa niku ndadekne anake niki hukume ora kafir tapi murtad. Lek diarani kafir penak. Lek diarani kafir wis nalika wis balik gak usah dikongkon-kon tobat. Iki anak awakmu wir wong tuamu murtad, saiki awakmu hukume kafir wis karepmu lek mbok terusne kafir karepmu. Lah penak lek dihukumi kafir, dihukumi murtad. Paham ya Mas nggih? Karena dihukumi murtad bayi sing gak roh iki mbok wis balik dikon tobat. Lah kula lho mboten nate Islam. Senajan awakmu ora tau Islam, wong tuamu tau Islam. Lah ngoten lho, pamane diurut niku. Berarti yang disalahne wong tuane. Paham ya runtutane paham ya? Jadi dia itu mengikuti hukum status orang tuanya. Kalau orang tuanya itu murtad, maka anaknya dihukumi murtad. Engko lak wis balik, iki engko dikon tobat. Lek gak gelem tobat piye? Ya sesuai karo yang awal lo, bagi imam boleh awakmu tobat sih. Oh mboten kula mboten purun tobat, kula panggah melu agamane bapak. Ya lek diomongi dielekne kon tobat gak gelem boleh dibunuh. Tapi lek tobat ya berarti nanti dihukumi Islam. Dan ini ribete wong murtad ini. Duwa kasusnya tibae. Mulai nggih ngati-ngati. Bahwa inna muslimun. Niku sing beberapa hal yang berhubungan dengan napa niku jeneng orang murtad. Mulai ning awal niku wis dilikne napa niku ar-riddah niku afhasu nggih afhasu ya. Afhasu anwa'il kufri. Murtad niku wis elek-eleke kufur. Lah kufur ya elek tapi sing luwih elek niku lek wong Islam mlebu kafir. Niku wis elek sampai niki diomongne lek pancen enek wong kafir, enek wong murtad kok mati. Entah mati karena dihukum atau mati karena dia mati dengan sendirinya. Ya oleh dipakakne kirik barang ya. Saking nemene ngoten lho. Di kuburane diwarne ning gone wong Islam gak oleh, ada yang berpendapat diwarne kuburane wong kafir gak oleh, dipakakne kewan tapi malah oleh, dipakakne kirik malah oleh. Mati di perweteli dipakakne pitik apa pakakne kirik malah oleh. Ini sebagai hukuman, meden-medene ning gone wong sing murtad. Tambahi sedikit. Babul ilmi, ganti bab niki. Babul ilmi utawi kiku bab nerangake ilmu. Babul ilmi utawi kiku bab nerangake ilmu. Lek ngomongne murtad niku bab rada panas. Ngomongne bab sing rada panas. Saiki ngomongne sing rada adem-adem. Murtad ya pancen ya memang wis ket awal kan nggih dielekne afhasu anwa'il kufri. Dadi ya memang bahasane ya rada panas ya. Utawi iki kubab nerangake ilmu kala ngendika sapa Allah Taala yarfa'u ngangkat sapa Allahu Allah. Yarfa'illahu ngangkat sapa Allahu Allah. Allazina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa allazina. Amanu kang padha iman sapa alladzina iman minkum saking sira kabeh. Minkum saking sira kabeh waladzina lan wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina. Utu kang den paringi sapa alladzina den paringi al ilma ing ilmu. Utu kang den paringi sapa alladzina al ilma ing ilmu. Ngangkat darajatin ing pira-pira derajat. Darajatin ing pira-pira derajat. Ai wa yarfa tegese ngangkat. Ai wa yarfa lan tegese ngangkat sapa Allah. Ai wa yarfa lan tegese ngangkat sapa Allah darajatil ulama ing pira-pira derajate ulama ahli ilmu. Darajatil ulama ing pira-pira derajate ulama minhum saking alladzina amanu
Darajatil ulama yang derajate pira-pira ulama minhum saking alladzina amanu khosotan hale tertentu. Khosotan hale tertentu. Bahwasanya Allah akan mengangkat derajatnya orang-orang yang beriman dari kalian semuanya dan orang-orang yang diberi ilmu dengan beberapa derajat. Wa qala lan ngendika sapa Allah azza wa jalla. Ngendikane Allah kul ngucapa sira Muhammad. Kul ngucapa sira hal yastawi ana ta padha. Hal yastawi ana ta padha sapa alladzina wong akeh ya'lamuna kang ngerti sapa alladzina. Ya'lamuna kang ngerti sapa alladzina walladzina lan wong akeh. Waladzina lan wong akeh layak lamuna kang ora padha ngerti sapa aladzina. Waladzina lan wong akeh layak lamuna kang ora padha ngerti sapa aladzina. Ai la yastawiyani tegese ora padha karone. Ai la yastawiyani tegese ora padha karone. Bahwasanya dalam ayat yang lain Allah berfirman kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Muhammad katakanlah apakah sama derajatnya orang-orang yang berilmu dan orang-orang yang tidak berilmu? Ya jelas beda. La yastawiyan ora padha. Artinya begini, suatu contoh. Wong niku lek duweni ilmu, lek ngerti ilmune, wong alim karo wong sing mboten alim. Contone turu niku dikatakan naumul alimi kan ibadatun. Lahnya pokok ngono, mergane wong niku lek wong alim niku akhirnya nalika turu niku terusna dia akan berniat dalam ketika akan tidur aku tak leren sik engko lek ngaji ben trengginas. Turune niki diniati ben ngajine engko trengginas. Akhirnya tidur yang seperti ini karena tujuan tidurnya adalah bertujuan untuk mencapai ibadah yang lain supaya bisa maksimal ya dadi ganjaran ya dadi ibadah. Tapi lek wong gak duwe ilmu wae ngantuk ya wis merem. Ora enek niate babar blas. Ujug-ujug turu, gak enek niate. Lah iki ketika ya tidur ya memang mubah tapi lek niate gak enek niate babar blas ya gak dadi ganjaran. Ngoten ya. Mulai ayat ini menjelaskan kul hal yastawiyanil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Apa to padha to antarane wong sing ahli ilmu karo wong sing gak ahli ilmu? Dijawab apa meneh terusane ora padha. Contoh kecilnya seperti itu. Contoh liya mungkin lek sampeyan niku nalikane gak duwe ilmu iki apa to watu ning tengah dalan. Akhire sampean saduk. Saduk mergo roh watu ning tengah dalan wis tak saduke. Ora sengaja mergane gak duwe ilmu. Contone ngene. Tapi lek wong duwe ilmu lha iki kok enek watune tengah dalan lha iku lek nibakne wong piye? Wis tak liye. Lah ngelih tok niku wis niat ngoten. Lah padha-padha mindah watune tapi ganjarane beda. Krana sampean mindah iki mung nyaduk mergo enek watu ning tengah dalan ya gak oleh ganjaran. Ora enek niat nulung wong. Tapi ketika kita mengerti ilmunya, wah ngene iki bahaya niki. Engko lek sampai keterak bocah cilik sampai keterak wong numpak sepeda motor iso ndadekne bahaya wis tak liye. Akhirnya ngelih krono niate supaya orang bahayani wong liya ya dadi ganjaran. Mulai wong duwe ilmu niku titik-titik ganjaran. Mulai niki ilmu ademe ngoten niku wis akeh ganjarane. Wa akhrajalan ngetokake hadis. Wa akhrajalan ngetokake hadis sapa Ibnu Abdil Barri, Ibnu Abdil Bar an Anasin saking Anas radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Anas. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utlubu nupriya sira kabeh, nuprihi goleka. Utlubu nupriya sira kabeh, goleka sira kabeh al ilma ing ilmu. Utlubu nupriya sira kabeh al ilma ing ilmu walau bisin senajan ing dalem negara Cina. Walau bisin senajan ing dalem negara Cina.
Diceritakan dari Abdul Bar saking Anas bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, utlubul ilma walau bisin, carilah ilmu meskipun harus mencapai negeri Cina. Artinya hadis ini ya ora perlu dientan-entan. Oh berarti niku lek sekolah ning Cina enek perintahin Nabi, bak Nabi ya gak. Artinya ini menjelaskan bahwasanya adohe kaya apa, abote kaya apa, buta ragat kaya apa, lek pancen iso ngelakoni golek ngilmu iku kudu diparani. Mbuh abote kaya apa, mbuh angele kaya apa, carilah ilmu meskipun kesulitan. Mulai sampai dibahasane walau bisin, bukan berarti kok disunahne golek ngilmu ning negara Cina mboten. Fa'inna thalabal ilmi mongko sak temene golek ilmu. Fa'inna thalabal ilmi mongko setuhune golek ilmu iku faridatun. Lek faridatun niku tak mubalaghah niku banget. Iku faridatun banget fardune, ora mung fardu tapi banget fardune, sangat fardu. Iku faridatun banget fardune. Iku faridatun banget fardune ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Bahwasanya mencari ilmu yang bersifat fardu ain, ilmu yang bersifat fardu ain itu nggih ilmu tauhid, ilmu fikih. Kalau ilmu tauhid kan untuk pribadi kita supaya kita itu bisa mengenal Allah. Jadi aja sampai ngelakoni perkara sing iso ndadekne keluar dari Islam. Contohnya piye? Sing sering kalau sampai niku jenenge lek wong salat niku biasane lek saking pengene khusuk niki sing sering dialami wong lho ya. Lek pengen saking khusuk nalika salat niku Allahu Akbar, no saking pengen khusuk mbayang ya Gusti Allah ning ngarepku lek. Allah putih kawedi wis aku tak wanteng aku. Bener iso khusuk tapi sing disembah duduk Gusti Allah tapi bayangan. Lah ngene iki lek ora ngerti ilmu tauhid ya dadi kufur. Ya ngoten nggih. Nyembah bayangan padha karo nyembah berhala. Cuma lek berhala niku ketok wujude, lek nyembah bayangan niku sing disembah ora ketok. Lah aku niat Gusti Allah. Iya niate kaya-kaya nyembah Gusti Allah. Lah awakmu bayangne enek perkara sing putih gawedi rono mbok sembah sing dadekne khusukku ya berarti sing disembah ya bayangan niku. Berarti nyembah bayangan. Ringkese kan ngoten. Lah ini juga perbuatan kufur. Lah piye carane ngerteni? Ya kudu ngerti ilmu tauhid bahwasanya Allah niku laisa kamislihi syai'un. Allah niku tidak seperti apa-apa. Ketika kita membayangkan sesuatu yang kita bayangkan itu makhluk. Lek awake dhewe khusuk salat mergo enek bayangan niku ya berarti awake dhewe niku khusuk mergo makhluk yang kita ciptakan sendiri. Padha karo wong gawe berhala, wong gawe boneka, bar bonekane dadi disujuti. Lah ngoten nggih. Cuma niki kan pas salat terus nembayangne. Nah ini lek gak ngerti ilmu tauhid ya akhirnya tidak terasa dia keluar dari Islam. Makanya fardu ain karena berhubungan dengan ibadah pribadi. Wal fiqhi. Kemudian yang nomor 2 itu yang merupakan fardu ain untuk dicari adalah ilmu fikih. Ilmu fikih niku ya tata cara kita sholat beribadah, tata cara kita bermuamalah, kita napa berbisnis. Jadi carane awake dhewe ibadah ben sah piye niki fikih. Bagaimana supaya kita berbisnis itu halal niki ya aturane fikih. Wa ilmul adabil qulub. Nah, ilmu adabil qulub pemene ilmu tasawuf, ilmu akhlake ati ya kaya dene penyakit hasud itu seperti apa, ujub itu seperti apa, riya itu seperti apa. Nah, ini semuanya adalah ilmu-ilmu yang bersifat fardu ain. Meskipun fikih itu menyatakan ketika kita sholat pokoknya wis syarat rukune kecukupan, pokoknya syarat rukune wis terpenuhi, tapi nalikane sholat Allahu Akbar enek maratuaku. Enek maratuaku, wis aku tak khusuk. Ini kan jenengan riya khofi kan. Lah riya khofi niku termasuk syirik. Makanya perlu dipelajari, oh ternyata ngene iki, lha ngene iki masih secara fikih salate sah, tapi ganjarane ilang. Paham ya? Makanya itu hukumnya fardu ain karena berhubungan dengan ibadah kita.
Dadi wong salat syarat rukune wis bener tapi atine ora duwe ilmune, akhire enek wong salat khusuk, gelem salat apik, gelem nglakoni salat gara-gara enek kancane, gara-gara enek maratuwane. Lah niku ya syirik, syirik khafi. Dadi riya niku termasuk syirik khafi, adalah perbuatan menyekutukan Allah tapi yang tidak terasa, ganjarannya ya hilang. Makanya hukumnya adalah fardu ain, harus dicari. Jadi golek ilmu itu merupakan sesuatu yang sangat difardukan bagi setiap muslim. Lah ning kono kok muslim kok gak muslimah barang, ya sekolabah. Ya artine niku lek wis diomongne wong Islam lanang ya termasuk ya sing wedok barang, ngoten maksudnya ya. Bukan berarti lek wong lanang wajib wong wedok gak, mboten. Hadis yang lain, innal malaikata setuhune malaikat. Innal malaikata setuhune malaikat iku tadau nyelehake sapa malaikat. Innal malaikata setuhune malaikat iku tadau nyelehake sapa malaikat ajna hataha ing suwiwine malaikat. Ajna hataha ing suwiwine malaikat. Ing pira-pira suwiwine malaikat. Litalibil ilmi maring wong kang golek ilmu. Litalibil ilmi maring wong kang golek ilmu ridon krana ridho. Ridon krana ridho bima kelawan perkara. Ridon krana ridho bima kelawan perkara. Ya telubu kang nuprih golek. Ya telubu kang golek sapa talib. Ya telubu kang golek sapa talib, kang nuprih sapa talib. Dan sesungguhnya para malaikat itu meletakkan napa suwiwi sayap-sayapnya bagi orang yang mencari ilmu karena mereka ridho terhadap apa yang dicarinya. Maksudnya meletakkan sayap-sayapnya itu bagaimana? Ibaratun an huduriha majlisahu wa tauqirihi wa ta'zimihi. Ini adalah sebuah ibarat bahwasanya ketika ada orang yang berada di majelis ilmu, ketika ada orang yang mencari ilmu, maka dia itu akan diikuti oleh malaikat. Jadi sampean ngaji ngene iki ya ditutne malaikat. Sajane nek cerita wakeh ya, cerita wakeh ini, tapi wis rada bengi gak cerita tak critane. Niki ceritane sing ditulis Ihsan Mas. Jadi napa dijelaskan mawon tafsir mawon bahwasanya menunjukkan bahwasanya ketika kita hadir di majelis ilmu itu kita ini disertai oleh malaikat. Enek malaikat sing ngetutne awake dhewe, tujuannya apa? Ngegungne awake dhewe, memuliakan kita atau menolong kita supaya kita itu bisa mencapai apa yang menjadi keinginan kita. Wis kasarane sampean pengin apa ora usah ndonga aneh-aneh, ngaji yo. Ya ngoten nggih. Saman ngaji kok duwe karep, duwe krentek, insyaallah dijabahi. Mergo nek sing ndongakne, sing ngamini malaikat. Ta'zimi au i'anatihi ala bulughi maqasitihi. Dia akan menolong untuk mencapai tujuannya apa. Ya kasarane saman ndonga pas ngene iki majelis-majelis ngene iki ya malah makom istijabah. Makom istijabah. Au qiyamihim an kaidi a'daihi. Lek duwe musuh iki engko sing ngalahne malaikat, sampean ra usah melu-melu ngelawan, sing ngelawan malah malaikat dhewe. Ya asane lek sampean kok duwe musuh karo tanggane gak penak kok dimusuhi di rekodo ya wis ora usah angel-angel glok dukune ngaji ya. Dan ini disebutnya ngoten au qiyamihim fi kaidi a'daihi. Rekodayane musuh itu akan dicukupi oleh malaikat yang mengikuti kita ketika kita mencari ilmu. Wa kifayatim syari'a min tawaddu'iha wa du'aiha lahu. Atau juga malaikat itu juga akan mendoakan kita. Artinya malaikat ya ndongakne malaikat ya mesti njaluk ning ngapura. Wong niku lek dijaluk ning ngapura karo malaikat akhirnya di ngapura dosane dadi wong sing resik saka dosa, sampean genti ndonga mandi. Lah ngoten ta? Wong niku dungane istijabah nalika ora duwe dosa. Lah termasuk perantaraane niki wau sing napa fadilah wong ngaji niku ya termasuk ilang dosane. Mulai dalam hadis-hadis yang seterusnya juga akan dijelaskan wong niku lek golek ilmu budal sadurunge jangkah niku dosane serontok.
Nah niku ning hadis terusé jane jek enek. Termasuk fadilah-fadilahnya mencari ilmu. Dan niki napa niku menjelaskan tentang apa to maksudnya awake dhewe iku sering krungu innal malaikata tadau ajnahataha li talibil ilmi ridwan bima yatlubu. Malaikat itu meletakkan sayap-sayapnya bagi orang-orang yang mencari ilmu karena keridoannya dia terhadap apa yang dicari. Maksudnya ngerangkul wong sing golek ilmu piye? Nah niki dijelasne yaitu hadir di majelis ilmu tersebut dadi ngetutne sampeyan nalikane ngaji mengagungkan sampeyan atau dia nanti juga akan lek sampean duwe pinginan apa tujuannya akan di napa niku mencapai nulung sampeyan sing tujuane sampeyan ben keturutan. Penae omong sampean lek duwe kepinginan apa ndonga apa gampang keturutan. Kulo ki maksudi au qiyami fi kaiti adaihi atau nanti dia napa niku jenenge lek duwe musuh mongko engko sing nglawan musuhe niki wau malaikat. Tapi awake dhewe gak usah melu-melu mikir sing ngalahne malaikat ngerti. Ngalahne malaikat. Wa kifayatihi syarrohum dan seterusnya. Nah niku fadilah-fadilah ketika kita mencari ilmu. Niki jane enten cerita, enek wong gak percaya kok enek hadis kaya ngono, buktine apa? Nah, enek sumben muga lek gak lali diceritani. Nggih cekap semanten mugi-mugi dadosne ilmu sing manfaat barokah fid dini wa dunya hatal akhirah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.